Side mele eleq aku, laguq nyatene side kakaq ndeq tetu. Coba jelasang aku bila perlu, apa sebenar kakaq saq isiq deragu? Gue ndeq side, ndeq permainan aku. Uninde kakaq sejeke ngerayu-rayu, ye beng aku kakaq jari malu-malu. Aku ndeq sadu side saq mele leq aku. Aku ndeq percaye side kangen aku. Leq side kakaq ndeq ku nyadu. Uninde kakaq sejeke ngerayu-rayu, ye beng aku kakaq jari malu-malu. Aku ndeq sadu side saq mele leq aku. Aku ndeq percaye side kangen aku. Leq side kakaq ndeq ku nyadu. Mana lagi, Bos? Oh, yeah. Uninde side mele eleq aku, laguq nyatene side kakaq ndeq tetu. Coba jelasang aku bila perlu, apa sebenar kakaq saq isiq deragu? Gue ndeq side, ndeq permainan aku. Uninde kakaq sejeke ngerayu-rayu, ye beng aku kakaq jari malu-malu. Aku ndeq sadu side saq mele leq aku. Aku ndeq percaye side kangen aku. Leq side kakaq ndeq ku nyadu. Uninde kakaq sejeke ngerayu-rayu, ye beng aku kakaq jari malu-malu. Aku ndeq sadu side saq mele leq aku. Aku ndeq percaye side kangen aku. Leq side kakaq ndeq ku nyadu. Oke, baik, matur thank you, demikian satu persembahan dari Irama di kesempatan kali ini dan sembari menunggu requestan yang masuk. sino ariq, kanceku saling rendang, pisaq sodeqku ariq, naken-nakenku ariq, saq baruq uleq leman Saudi. Ndeqku nyadu, nyadu, aduh gamaq kakaq, bunda pendaq kakaq, seang aku gamaq. Ndeq naraq ariq, ine jaku seang, mati doang gamaq ariq jari seang bi. Mati doang gamaq ariq jari seang bi. Ape kene, ape melem ane aruan, munde pendaq angen kakaq ane jelapan. Masih lueq mame bajang kemeletan. Mele aku masih sengeh maraq kembang. Mele aku masih sengeh maraq kembang. Gamaq ariq, ndaq salah paham dengan sino ariq, kanceku saling rendang, pisaq sodeqku ariq, naken-nakenku ariq, saq baruq uleq leman Saudi. Ndeqku nyadu, nyadu, aduh gamaq kakaq, munde pendaq kakaq, seang aku gamaq. Ndeq naraq ariq, ine jaku seang, mati doang gamaq ariq jari seang bi. Mati doang gamaq ariq jari seang bi. Sai bae ie ndeq kerang-rangan, tele semame ngunggat-unggat telang. Ate sai ie ndeq jari bangkang, tele semame ndait nine berendangan. Ape kene, ape melem ane aruan, munde pendaq angen kakaq ane jelapan. Masih lueq mame bajang kemeletan. Tele aku masih sengeh maraq kembang. Tele aku masih sengeh maraq kembang. Tele aku masih sengeh maraq kembang. Baik, demikian satu persembahan dari Irama di kesempatan kali ini. Jadi kita cukupkan dulu, berhubung waktu salat asar sudah tiba. Jadi kita cukupkan sampai di sini.